Dans les pays communistes, il y avait tellement de suicides qu'ils ont décidé d'arrêter de les compter dans les statistiques. Parce qu'ils savaient bien qu'il y avait un lien avec leur politique. C'est comme s'ils disaient « Tu peux mettre un terme à ton existence, mais fais-moi confiance, ça aura plus de sens. » Parce que c'est pas vrai qu'en France, ils vont dire que ce suicide la Russie, que notre grand système communiste tchèque ne nous rend pas heureux. Non! Les gens bien ne se suicident pas, ne souffrent pas de l'absence de sens. Ils obtempèrent, ne rêvent pas de tempête, ne se réjouissent pas des crises du système comme tu le fais, cochon! Ils lèchent par en haut la hiérarchie, montent en grade, pensent à eux-mêmes, disent à leurs enfants de faire de même et se mêlent de leurs oignons, pas comme toi, cochon! Mais si tu t'en mêles, si tu bêles, je détruirai ton nom jusque dans la télé. Barbelé, tu ne pourras plus parler, tu transperceras ton crâne affolé et ta mort n'entrera dans aucune statistique. Les documents gouvernementaux de l'imposture cracheront en t'ignorant sur ta sépulture. Délite. Aujourd'hui, les chiffres existent de nouveau dans la comptabilité des bureaux. C'est bien, il y en a pas mal moins qui se tirent une balle dans le cerveau. Parce que tout le désir de liberté d'un peuple, nous l'avons gavé de pilules. Nous gavons tout un peuple de pilules avec ses propres impôts qui partent pour Merck Frost, Pfizer, GlaxoSmithKline pour qu'on ne puisse plus penser qu'au Québec, on se suicide deux fois plus que dans le reste du Canada. Non, non, non. Aucun lien avec notre statique statut politique. On est juste plus malade au Québec. On est juste plus triste, Chris. On est de même une gang de métis qui cherche le précipice juste pour faire chier la police. Le père de la loi 101 est devenu indépendantiste en faisant son métier de psychanalyste. Nous sommes un peuple triste. Nous n'avons pas voix au chapitre. Nous n'avons pas de voix pour rallier. Nous n'avons comme voie à suivre que celle du voisin. Nous n'avons pas de foi. Nous ne faisons pas de sens. Faire du sens, c'est un anglicisme, ça vient de « to make sense ». Non, non, écoute ce que je dis, nous ne faisons pas de sens. Notre mort ne fait pas de sens. Nous n'existons déjà pas. T'as mal? Prends ta pilule. Avale. Ça t'enlèvera jusqu'à la source de ton mal. En aval de ton mal, il n'y aura que dalle. Tu ne te souviendras plus d'où vient cette envie abyssale de peine capitale. Ton rêve enfoui, ta bullshit, tout le monde s'emballe. Lance, aval, tu n'auras plus mal. Lance ton rêve dans les égouts, il est déjà crevé. Voici sa pierre tombale. Mais c'est pas à cause de ça que t'as mal. Il n'y en a pas de raison. T'es juste malade mental. Ou si c'est ce que je pense, ton identité, ta délivrance, mets-toi là où je pense. C'est extrémiste, c'est raciste, c'est pas à mode. Fait que ravale-les bien loin, chie-les, ça va te faire du bien. Ça va t'aider à coper avec le fait que t'es nobody, que ton peuple y a l'air con. Arrête d'en parler, t'as l'air con. Les gens bien ne se suicident pas, ne souffrent pas de l'absence de sens. Ils obtempèrent, ne rêvent pas de tempête, ne se réjouissent pas des crises du système comme tu le fais. Cochon! La crise économique a atteint hier des sommets impies. Bon. Ben pendant que vous vous noyez toutes dans votre pipi, moi je m'en vais faire mon pays. There's a street around the world, worlds of fury and thunder, was nothing, nothing but me. There are holes beside the street.